Os fuach chi eriod yn ymweld ac un o henebion Cymru, byddwch chi'n gyfarwydd iawn â gwaith Alan Sorrell. Mae Sorrell yn enwog am greu adluniau o'r gorffennol sy'n cynnwys adeiladau gyfan, pobl a gweithgareddau. Mae ei luniau yn agor drws i'r gorffennol pell. Yn ei luniau o'r castell, roedd Sorrell yn gweithio gyda nifer fach o liwiau. Daeth y palet yma yn nodweddiadol o'i waith. Ar ôl astudio yn y Coleg Celfryn Hunol, enillodd Sorrell ysgoloriaeth i Rufain. Tra roedd yno, fe ddechreuodd ymddiddori mewn adeiladau hanesyddol. Yn y 1930au, dechreuodd Sorrell cydweithio gyda ymgeddfa genedlaethol, ymgymerodd ar gwaith o adlunio safleoedd Celtaidd a Rufeinig. Dyma sut y gwnaeth Sorrell ddarlunio bywyd pob dydd ym Mryn Gaer Llanmelin, rhyw 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ond roedd rhan fwyaf o waith Sorrell yn ymwneud â chastell a canol oesoedd. Yn y llun yma, Raglan Castle gan Alan Sorrell, chi'n gallu weld wahaniaeth rhwng arlunydd sy'n gwneud peintiadau ar gyfer ei hunan a'r arlunydd sy'n gwneud commission. Bwriad y llun yw'r dangos bywyd bob dydd yn yr amser. Yn un ffordd mae'n diddorol achos mae Sorrell wedi newid y persbectif, wedi codi y tirwedd i ddangos tu fewn y castell. Mae'n defnyddio inc gwyn i dangos y manylion bach, neu y Port Cullis fan hyn. Mae jyst wedi pigo fe allan yn inc gwyn a law fan hyn hefyd. Mae y lunydd hefyd wedi cymryd traffaeth i creu y wal fan hyn. Mae'n bron yn disgrifio bob cerrig yn y wal. Roedd llun Sorrell wedi codi awydd arnaf i weld y castell arbennig yma. Welwch chi dim byd tebyg i'r tyrau cochliw yma, un lle arall yng Nghymru. O rannau harddell, maen nhw mwy ffrenig na'i Cymraeg, ond rhaid i fi cyfaddau ai bod nhw'n hardd iawn. Mae Luned Rhys o Groeslon, Ger Caernarfon, wedi codi amddiffynfa'r werdd iddi ei hun. Mae'n bwriadu creu gwaith tri-dimensiwn, aml gyfrwng. Mae Luned yn adnabyddus fel arlunydd sy'n cyrflunio ffigurau sy'n seiliedig ar hen luniau teuluol a phobl o'i hwmpas. Yn aml, maen nhw'n ymwneud â chymdeithas sy'n diflannu yn gyflym, ond mae'n agryfdau a hiwmor yn nhw hefyd. Bydd yn ddiddorol i weld sut bydd hi yn ymateb i destun hanesyddol. Troes fy nghefn ar y castell mwyn darlunio'r luned yn gweithio yn ei fabell canoloesol. Sut ti'n ymateb i'r sefyllfa fyny? Dwi'n arfer astudio cestyll. Wrth i mi gynefuno hefo'r lle, mae'r llun wedi dod yn ei flaen a dwi'n dechrau arfer efo fo rwan. Dwi'n teimlo fwy cartrefol, dwi'n gweld y peth yn datblygu'n dechrau gweithio. Ti'n creu rhywbeth sy'n perthyn i ti? Yndw, dwi wedi dod â chydig o carbod a'r papur yma. O gogledd? Do, holl ffordd o fi. Ond falle na i ddefnyddio chydig o bethau o'r safle yma hefyd. Da chi'n gwybod, na i chwilio am ddarna o bethau sydd yn deud rhywbeth am y castell hefyd. Dwi'n hoffi'r ffordd ti'n dweud darluniau i dechrau. Mae'n eitha sensitif, ond dwi. Mae'n llinell nais fan hyn, dwi'n hoffi hwn. Yn hefyd dwi'n hoffi'r ffordd ti'n adeiladu o'r gwaelod fel creu sylfaen. Dyna lle mae'r hwyl yn cychwyn i fi rwan, pan mae'n dechrau mynd y fwy 3D. Ie, 3D yn dechrau datblygu. So dod ffwrdd o wyneb. Daeth y plasti gwreiddiol yn eiddo drwy priodas i William ap Thomas, milwr proffesiynol. Roedd e hefyd dipyn o gangster ac yn reoli rhan fwyaf o'r ardal yma gyda'i gweision arfog. Dechreuodd adeiladu'r tarau mawr ym 1435 mwyn gosod i stamp ar y diriogaeth, ac i ddarparu testun ar gyfer luned. Ar wythnos hon, byddwn yn edrych at lun arall gan Alan Sorrell, sef i ddihongliad o Garreg Cennin, un o gestyll godidog y Cymru yn Nyffryn Tywi. O'r drydydd ganrif ar 10 ymlaen, bu llawer o frwydro dros y castell. Aeth yn nôl ymlaen o ddwylwr Cymru i ddwylwr Nomaniaid sawl gwaith. Dyma llun gan Sorrell o Castell Carreg Cennin yn ei anterth. Chi'n gallu taimlo yr awyrgell
Mae hwn yn dangos Cymru yn sefydlog. Mae bobl yn crymu. Mae pawb o dan rhyw bygythiad. Chi'n gallu taimlo y tundra yn y llun. Mae hwn yn cadanle gryf. A mae bron yn tyfu allan o crigiau. A mae Sorrell yn ddangos y byd amaethyddol hefyd. Mae David yn dod fiwn i Cestyll. So, falle mae rhywbeth yn digwydd. Chi'n cael y sens bob rhywun ar y ffordd, rhyw byddin, rhyw brenin o'r Lloegr, falle yna i rhyw tywysog o Gymru hyd yn oed. A ti'n gallu weld y banner yn hedfan, ond mae'n eitha isel. Mae ddim yn hedfan yn uwch ben popeth. Ti'n cael y taimlad o falle rhyw oes yn newid. Mae yna waith cerdded i le bydd yr ail arlunydd yn Eiron Jones yn tynnu llun. Mae Eiron Jones yn un o'r arlunwyr mwyaf poblogaidd Cymru. Tirwedd a phobl i fro enedigol yng Nghwm Wisg sy'n tanio i ddychymyg. Y pethau sy'n ymwneud â bywyd hwnnw. Straeon y cymeriadau, pŵer y ceffylau a thrw'r tymorau yw themau cyson yn ei waith. Mae'r castell, y creigiau a'r coed yn cyfuno i greu strwythyr trawiadol. Mae'n gwneud braslun yn bwysig. Mae'n rhoi cyfle i'r arlunydd feddwl yn ddwfn am y testyn a chyfansoddiad y llun terfynol. Beth sy'n mwy arbennig o edrych ar y cestell o fan hyn? Wel, mae'r rwydwaith yma o feisydd mewn gyrrig a mae dyffryn mawr yma a chi'n cael a chybod y lan yr lawr yma. Beth sy'n pilion fawr y toieb lawr lliwiau sy'n creu mwd arbennig heddi yw'r coed yma. Mae'n fe'n perthyn i ryw fyd arall. Ti wedi crwydro lan y llwybr i cyrraedd at y safle. O, yn da. Hwn yn help yn y ffordd i'n meddwl am edrych yn y dychymyg? Dim o gwbl? Agor. Mas annal yn ni. Mae'n daith yn fawr, ond mae'n daith bleserus iawn. Wel, chi'n cael yr wyrgyr, chi'n rhan o'r tir bron. Chi'n ffilmio ddod am ffactori neu diwydiant fan hyn o gwbl. Chi'n ganol o wlad o wir ystod y gair. Mae hwn yn edrych fel rhywbeth mas o'r tylwyth brondol, yn dweud. Mae'n rhywbeth real iawn, yn dweud. A mae hefyd mae rhywbeth breuddwydiol yn berthyn yn dweud. Nes i weld sut oedd luned yn dod ymlaen yng Nghastell Raglan. Sio mae gwaith yn datblygu nawr? Mae wedi dechrau dod yn ei flaen wan. Dwi wedi arfer efo'r olygfa a'r defnyddiau. O'n i'm yn siŵr iawn i falle defnyddio hwn fel braslun neu jyst fel ymarfer, da chi'n gwybod? Ond falle na i jyst cario ymlaen a gweithio arno fo, mynd efo nôl i'r studio, rhoi mwy a mwy o heina, datblygu fo fod yn fwy 3D. Falle na i wneud pethau fel cymysgu pethau hefo paent. Dwi'n defnyddio fel llwch llechan, llwch carreg, jyst er mwyn cael yr hensglein na sydd i gael efo paent acrylic, a falle na i ddod â collage i fewn hefyd. Mae angen sgiliau gwych, gweledigaeth a phenderfyniad i greu cerflun llwyddiannus. O'n i'n awyddus i wybod os oedd gwaith Sorrell wedi gwneud argraff ar luned. Wel, dwi wedi mwynhau edrych ar ei waith a dwi wedi syni dweud y gwir, o'n i'n wedi clywed amdan yr artist yma blaen. Dwi'n hoffi'r ffordd mae gynno fo ryw olwg anghyffredin, golwg od ar bethau. Mae o yn gadael ei hun tiltio yr persbectif a gwneud pethau rhyfedd o fo. A wedyn dwi'n meddwl, wel, na fo, mae hynna'n rhoi rhyddid i fi wedyn i fod yn fwy arbrofol a dwi wedi dysgu lot trwy edrych ar hynny. Dwi'n eisiau gwneud rhyw olygfa hollol realistig. Dwi eisiau trio addasu fo a gystumio fo. Yn y gwaith Sorrell, mae'n dangos beth sy'n digwydd yn y castell y bywyd bob dydd yn un ffordd. Beth i'n meddwl am pethau fel yna? Wel, dwi'n meddwl bod o eisiau dod â symudiad i fewn i'r llun a un ffordd o wneud hynny oedd trwy ddod â ffigurau. Mae yna pethau fel coed yn chwythu yn y gwynt a pethau felly hefyd. Dwi'n meddwl na i trio dod â chydig o egni a symudiad i fewn i'r peth. Yn ôl yng Ngharreg Cennin, mae Eiron yn gweithio mewn safle newydd. Cyn dyddiau graffig cyfrifiadurol, roedd delweddau Sorrell yn ffordd o agor y drws i'r gorffennol. Mae lluniau yma yn dihongliadau celfydd ac yn ffrwyth dychymyg cyfoethog. Dyma'r gorffennol yn dod yn fyw o flaen ein llygaid. Beth i'n meddwl am y llun?
Wel, oedd e'n grefftwr arbennig yn sicr, ynddo fe. Perthyn i oes y crefftwyr. Na fe. Beth sydd ddim i gael heddi mwyach, oedd e wedi bwrw i brentisiaeth yn gynnar iawn, ynddo fe. A oedd e'n cael ei gydnabod, fi'n cedi, bod e'n un o'r crefftwyr mawr yr oes. A oedd e'n hanesydd dda hefyd, mae'n debyg, chi'n gweld. Hanesydd arbennig. A oedd e'n dipyn o gariad y fe wedyn ar y manylder. Mae'n swnio'n od, falle, gallu fe fod yn gastell freal a gastell ab freal. Mae wedi defnyddio'r dychymyg a'r breuddwyd hefyd i greu castell arall. Mae Luned wedi dechrau rhoi ffurf i'r torau. Mae Sorrell yn dangos ymweliad hanesyddol brenin Lloegr a'r castell yn y 1640au. Dyma lawnt bowlio y castell. Byddai'r brenin Charles gyntaf yn dod i mwynhau gêm gyda aglwydd y castell a bobl lleol. Mae stori am Charles yn chwarae yn erbyn y pencampwr lleol, a fi'n ddigon yn ffodus i chodi gwrchyn y brenin pan dynodd ei sylw at ei fwthyn llwm islaw yn y cwm. Dyma'r neuadd fawr, ble mae pawb yn bwyta gyda'n gilydd. Uwchben pawb arall, yr aglwydd a gwesteion arbennig, y gwesteion cyffredinol a'r y gweithwyr yr ystad, hyd yn oed y gweithwyr amaethyddol lawr y gwaelod fan hyn. A byddai'r olygfa wedi rhoi gwledd i'r llygaid. Roedd y castell yn y cyfnod hwn wedi droi'n plasti urddasol, ac roedd y teulu yn blaidiol i'r brenin. Ond ar drothwy'r ryfel catref, oedd pethau ar fin newid yn llwyr. Roedd tynged Raglan wedi benderfynu. Fel cosb am sefyll yn erbyn Byddin Cromwell, cafodd y castell i dynnu lawr a droi'n adfail. Mae chwedlau arwrol yn gysylltiedig â chastell Carrickennin. Y stori fi'n hoffi orau yw'r hanes Owen ap Irwen, lawr yr hen ogledd. Oedd e wedi dianc nawr ar ôl y brwydrau mawr, lawr i'r ardal yma, a dod at ei deulu a'i dylwth nôl yr hanes. A beth sydd yn y peliot yw'r syniad bod y brain yma. Brain wedi bod yn ei warchod yr holl ffordd lawr, a bod yna ogof yma. Ogof a brain. A maen nhw'n barnu bod Owain, neu yn ôl y chwedl, i gael heddi, neu mae cysgu yn yr ogof heddi. A mae hwnna'n hyfryd o beth, y syniad yma bod nhw'n mynd i cael rhyw ail fywhad, a bod nhw'n mynd i arwen y genedl unwaith yn rhagor yn fe i ryddid. Mae'r roddfa tanddaearol yma yn hun y castell ac yn arwain at yr ogof nath y neirin sôn amdano. Yn ei chatre yn Groeslan, mae Luned yn gweithio yn ei stiwdio. Tra bod Luned yn gweithio, dwi'n ysgrifennu fy hunangofiant. Faint rhagor o waith sy'n ar ôl y llun nawr? Dwi'n meddwl bod fi te hanner ffordd trwy iddo fo. Dwi'n meddwl mae yna dipyn mwy o hynna eisiau cael ei gludo o falle yna eto. Mae yna i adeiladu chydig bach mwy ar yr rhan yma, falle yna i adeiladu hwn allan eto i orbwysleisio fo. A dwi'n gobeithio falle yna i ddod ar ffigurau i fewn, wneud hynna wneud yn fwy tebyg i yngwaith arferol i. Dwi'n defnyddio rhyw llun gopïau fan hyn o'r
o'r llyfryn sgynna fi ar y castell a rhywbeth felly. Jyst yn mwyn trio adeiladu rhyw wead ddiddorol. Falla neith o weithio, falla neith o ddim. Falla fydda ni'n gweld yr llun gopïau yma yn y diwadd, da chi'n gwybod. Ond dwi'n gwybod, dwi jyst ddim yn hapus efo dim ond paent yn fflat. Mae rai fi adeiladu. Dim digon eto. Fi'n hoffi hefyd y lliw, ffordd mae lliw yn dod trwy. Ie, mae'n dechrau gweithio. Mae hwn cangymeriad braidd y gwyrdd fan'na, ond dwi'n dechrau arbrofi chydig bach efo'r lliw pink yma, bydda felly. So mae lliw y garag yn wahanol yn y castell yma. Beth am ti'n defnyddio tudalen o cilcro neu pethau fyna? Y lliw yn dangos trwy yn dweud, weithiau? Yndi. Mae gen i, wel, beth di hwn, di fatha darn o ryw hen grys. Gyn yng ngwri, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod, mae yna rhywbeth amdano fo sydd... A mae'n hapus i weld y crisau yn y... Wel, dwi'n gwybod, dwi'n siŵr sydd yn gwybod. Ond o'n i licio'r llinella, falle, oedd yr rwsyd yn cyfleu gwead y cerig. Ac yn, dechrau, mae o'n weithiau ar ddamwain, mae pethau'n gwneud y gwaith o wyd diddorol. Na i jyst ymateb i ddamweinia. Doi o blant gyda chi, siŵr o fod mae'n eitha anodd weithiau i gweithio. I gael yr amser. Yndi, i gael yr amser ac i gario ymlaen efo darna mawr. Ond mae'n dod yn haws rwan. Wedyn, dwi'n meddwl bod hwn chydig bach o breakthrough bod fi'n cynnig rhywbeth mawr a cael llonydd i wneud o'n weithio, ie. Yn ei studio, gatre yn Abertaifi, mae mae'r yn gweithio mewn oliw. Y llun yn mwy o faint na di'n disgwyl. Wel, brwydr yw i, os ei bob amser yn dweud. Brwydr bleserus iawn. Achos mae gwannol agwedd i weithio rhywbeth mawr fel hyn, a rhywbeth bach. A mae'n hoffi at ffordd ti'n defnyddio brwsh fan hyn. Mae'n digon o egni. Ti'n gallu weld hefyd y ffaith bod y cefndir, y bod, brown, mae'n eitha pale, yn dangos trwy. Ac yn clymu pethau gyda'i gilydd. So mae'n creu rhyw tone, ond dwi e? Fel rheol, byddai'n peinto ar rhyw donfedd arbennig. Rhywbeth sydd yn tueddu fynd at yr cynnes neu at yr oer. Mae hwnna wedyn yn rhoi'r cur, rhoi'r allwedd i chi mewn geiriau. Ond ar hwn, fi wedi digwydd peinto ar ganfas neu ar forden blaen, yn dweud. So mae dyn yn fynych iawn, na hala hanner o'r amser, yn lliwio'r canfas yn lle peintio. Oes gyda fi? Ond mae part o'r broses, a mae'n ddiddorol yn dydi. Chi wedi gwneud pethau manwl fel studies yn fynych iawn, yn fe. A mae'r wybodaeth gyda chi, proses wedyn o symleiddio fe. Dim yn gwneud copi o hwnna fel y cyfryw, a mae bethau newid wedyn trwy'r adeg fel mae'r teimlad, yn dweud. Dwi'n cofio ar y dydd, oedd ddim lot o golau. Mae'n eitha fflat, yn dweud. Dyna beth oedd yn y peliotau. Achos fedre ti fod wedi edrych ar hwn o safbwynt hollol wahanol. Drama fawr, yn dweud, a'r creigiau ag ati'r palet wnaeth. Ond beth sy'n apelio to fi yw beth hudol yma, breuddwydiol, a mae'n perthyn i'r sir mewn geiriau, fedri ti ddadle bod y castell nawr ar tir yn un. Ar y foment, dwi'n teimlo bod hwn yn gweithio nawr, achos mae'r lliwiau yma yn apelio to i. Symffoni yn gwyrdd, ond dwi? Ollol. Pan ti'n gweithio gyda lliwiau agos iawn, mae'n anodd i creu amrywiau. So rhaid i'r arlunydd mod yn mwy difeisga i creu diddordeb. Mae'n her, ond dwi? Odi. I wneud e fel yna. Odi. Ti'n cael cyfnodau jyst edrych ac yn meddwl? Do. Gared y llun yn siarad nôl i ti? Hwna yw e. Bod ti'n siarad ar llun a mae'r llun yn siarad ar ti. Mae'n dweud beth sydd angen mewn geiriau, yw e? Ond gofyn y fi siarad mas yn uchel, gofyn bod rwy'n y clywed. Fedri di ddadlau bod ti wedi gwneud y darlun cyn dechrau peintio. Hynny yw bod rhywbeth wedi datblygu yn dy feddwl di, a bod ti'n mynd ar rhyw rhewl arbennig, yn dweud. Ond mae'r proses ei hunan yn ddiddorol, wedyn, jyst bod dod i paent ar ganfas. Mae'n rhywbeth credigol yn ei hunan, yn dweud. Mae garlunydd yn Groeslan yn edrych yn debachach i Jamaica. Mae hi wedi ychwanegu mwy o liw i'r llun nawr ac wedi dechrau gweithio ar ffigwr.
Dwi'n dychwelyd i stiwdio yn Eirin i weld y llun gorffenedig. Mae e'n rhoi'r cyffyrddiadau olaf. Mae yn Eirin wedi llwyddo i ddal awyrgylch hudol Carreg Cennin. Chi'n gallu weld y cregiau fan hyn nawr yn clir, maen nhw'n sefyll allan. A ti'n gallu weld y holl pillter, y drop, sy'n mor uchel i'w castell. Gyda fe. Cadarnlir i we. Grif. Diddol dros ben, achos mae'r un lliwiau mewn geiriau yn y castell, a sydd yn y creigiau So mae castell yn tyfu allan o creigiau, ond hefyd. Dwi'n hoffi y ffordd mae'r pillter y canol yn rhyw cyfrinach gyda glas. Bron fel mwg hefyd. Odi. I gallu dychmygu rhyw byddin wedi campio o dan y castell. Mwy na thebyg bron nhw, wir. Odi, a peth hudol mawr yn y pelio'r dwy yn dwi. Neu trial dal y naws hudoledd yn dwi. Mae hwn yn hollol wahanol ac yn bywiog, yn lliwga. Dwi'n hoffi y ffordd ti'n cael y wyrgyll, beth mae fel i bod yn y le. Ac mae Luned wedi adfer muriau rhosliw hardd, Castell Raglan. Ti wedi gorffen y gwaith nawr, ond dwi'n meddwl bod ti wedi gwneud job arbennig. Mae'n trawiadol, rhaid i fi weid. Mae'n sefyll allan. Da iawn. O, diolch yn fawr iawn, Osi. Falch bod chi'n licio fo. No, dwi'n hoffi y ffordd ti'n defnyddio ffigur fan hyn i creu sgeil. A hefyd, yn y ffordd seicolegol, achos mae hi'n fynd fiwn i castell. Dim yn dianc o castell. Mae hwn yn dyddol. Hefyd, mae'n dweud rhywbeth am ti, dwi'n meddwl. Ond pan nes i wneud y ffigwr cyntaf pan welais i chi tro dwytha, oedd o llawar iawn rhy fawr. Oedd y raddfa'n hollol anghywir. Mae well wan yndi. Ti'n gallu dechrau mi nawr, siw mae castell yn codi uwch ben bobl, yn edrych lawr at bobl. Ti wedi defnyddio 3D i creu illusion, i creu dwfnder yn y llun. Hefyd, ti'n defnyddio tone. So ti wedi gwneud y modelling gyda castell yn dwy ffordd. Yn hwn yn dyddol hefyd. Cos ti wedi cael cysgod fan hyn a golau fan hyn i creu 3D y tyrer. Ond mae'n hollol wahanol fan hyn. Ti'n defnyddio y ffordd y hunan i creu y dwfnder. So mae hwn yn dyddol hefyd. Ie, beth dwi wedi gwneud ydy just chwarae gwmpas chydig bach o fo, ystymio fo rhywfaint. Falla sy'n ni wedi gallu mynd chydig bach pellach, dwi'n gwybod. O'n i'n trio osgoi fo fynd yn trio osgoi tacluso fo ormod, da chi'n gwybod i feddwl. A'r lliwiau yn dda, ffordd ti'n defnyddio y coch fel oedd yn y castell ei hunan. Do, nes i ddechrau mwynhau just yr broses o beintio ar ôl dipyn, a just y broses o gymysgu lliwiau, da chi'n gwybod. Dyna beth dwi'n licio y ffordd yma weithio, di bod yna sawl cam gwahanol, sawl techneg gwahanol. A wedyn, just ar y diwedd, dwi'n cael just mwynhau'r broses peintio. Ie, mwynhau. Chi'n gallu weld bod yn y diwedd y gwaith, mae'n just ymlaciol, a mae rhywbeth o'r ffordd mae peint yn mynd arno. Roedd yr adfeilion yma yn llawn bywyd slaw y dydd, ond mae'n arlunwyr ni wedi rhoi bywyd newydd iddynt. Mae Luned wedi ailgodi'r castell ac wedi rhoi bywiogrwydd a chyffyrddiad o hiwmor iddo gyda ffigwr bach egniol. Mae yn Eirin wedi uno'r dirwedd a castell i greu cafanwaith weledig hardd. Dyma ddatganiad o'i etifyddiaeth a'i gariad at gefn gwlad Cymru.